Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke betinani sokwenza i-review kaThando Nesithembu season 8 episode 1. Ikakhulu ke le review okanye ezi-reviews zabe ndizenzela abantu abangana-access to i-DSTV bangakhange babukele. So ndiyazi abanye abantu ke bazawufuna ubona the full episode and andikwazi uba ndingazifaka apha ku-YouTube because i-channel yam inga-demonetized. So ke isini yokuqala iqale apho besishiyene khona ku-season 7 apho besibona uTata Musamseleku ene-date kunye no-wife number 5. Now uTata Musamseleku ke uqale ngeyobuza uba uzawukwazi umelana ke nento yesithembu wabechaza uba ewe, watsho ke uba kukhona ke ii-rules ezithile zapha kwaMseleku. Okokuqala yindlela yonxiba, wabesitsho uba ihlobo anxibe ngalo le lokho yakhe akunxitywa ngolaa hlobo phaa kwaMseleku, kodwa ke uyamxolela ngoba ke akakatshati but ke akugqokwa olaa hlobo. And then okwesibini ke wathi uba mhlawumbe beqhele uhamba ebusuku neetshomi bonwabe, loo nto leyo ayivumelekanga phaa kwaMseleku. And enye into ke ngoku kuphuza utywala akuphuzwa phaa. Sayazi ke besivile ngoku bembuza uba uyaphuza na yena, wathi ke uyaphuza kancane. Watsho ke kodwa uTata Musamseleku uba uyayazi uba yena uTata Musamseleku akayidibenanga nento yosela, wathi hayi noko yinto bangakwazi uyilungisa. So ke wabe emxelela ke noba akazokwazi uba amlwele xa mhlawumbi kuthe kwenzeka uba abhidane namanye amakhosikazi, akazokwazi umenesa, akazokwazi umkhulumela xa kukho into eyenzekayo mhlawumbi ephethwe kakubi. Kuzawufuneka naye azimele azithethele ngoba izawuba ngathi mhlawumbi yena uyamkhetha. So into bazazixabanela bazilungisele into zabo, angacingi uba fana uba yena uTata Musamseleku uzawumane ethethelana nabo. Watsho ke ethetha nangento ye-age yakhe esithi kungenzeka uba abanye abantwana aba bakhe ke bazintanga zakhe kodwa funeka azazi uba ungumama phaa kwaMseleku, even though ke nobulingana nabo. Umzekelo uSneh kungenzeka uba umdala nakunaye, but ke wathi ke abanye abantu abaninzi besithi xa bebona abantu bakwaMseleku behleli and bethetha izinto abazithethayo bathi hayi abazukwazi bona ungena. So uyamthanda yena uba unesibindi kwaye wathi she's very intelligent. Then ke ngoku isini yesibini sibone ke uTata Musamseleku ebheke engcwabeni likaGogo Flow. And then kwelaa ngcwaba ke sana besicinga bafana thina uyoceba uMacele mhlawumbi ke noMangwabe, kanti hayi sana ebeyoceba wonke umntu, onke amakhosikazi akhe kunye noSneh. So ke uqale ngonkosikazi wakhe wokuqala uMacele, wachaza uba unengxaki ke noMacele ngoba uMacele unenhliziyo eqinileyo kwaye unamagqubu, akafuni udlula ezintweni and ke ngoku akafuni umlekelela, uyabona, akamncedisi. So ke ngoku ume kwizinto zakudala uMacele. Siyazi ke uMacele unala issue anayo bangasafuni uhamba into zikaTata Musamseleku kuba engazange wagcina into yesithembiso nomtshato wakhe, into bakhe nezinye izinto. So wabe emrepota ke ngaloo nto leyo. And then wesibini wathi nguMayeni, wathi uMayeni ingxaki like akabambisani namanye amakhosikazi and naxa bexabene uMayeni unento yopakisha impahla zakhe agoduke ashiye abantwana ngasemva. So uthi ke okanye into ucinga uba uMayeni ulinyaziwe yilaa nto yoba aphatheke kakubi emsebenzini, wenziwa ne-operation. So ucinga uba laa nto yam-affecta as a result ke ngoku ungumntu o-sensitive, uyabona. And then ke ngoku waza kuMakhumalo unkosikazi wakhe wesithathu. Wathi uMakhumalo uyingane, wadibana naye iyingane kodwa ungoyena umlekelelayo kunabanye aba. Uthi ke uMakhumalo noba kuthiwa uyaphapha ngabantu okanye bathi uyazicengela kuTata Musamseleku, of which that's not the case. Abanye abayafazi ngokuba de bayamzonda kuba engumntu othandayo umyeni wakhe kwaye ehlonipha. And wathi in general women like asiwathandi thina amadoda, and umntu othanda indoda yakhe siye singamthandi, siye simzonde. I guess ke uthi that's the case napha kubo Makhumalo akasafunwa kuba kuthiwa ungumntu onguvuma zonke, yonke into ethethwa indoda kwaye ozicengezelayo endodeni. So at least nguye yedwa uMakhumalo umntu kubekho into epositive, ungakha kubekho into ibad ethethwayo ngaye. And then kubekho ke ngoku uMangwabe. Now uMangwabe uthi uyinkinga kakhulu uMangwabe, as a result uMangwabe akayazi noba uTata Musamseleku uthi akamazi noba usisiciko seyiphi imbiza, indlela adelela ngayo nabantu bakwabo, futhi uthi abamncedisi kuyaphi abantu bakulo Mangwabe. uMangwabe akahloniphi, ingathi nguye indoda phaa kulaa mtshato wabo. And then ke kukwayiwa kuSneh, wathi unengxaki noSneh. uSneh unengane
Uthi ke ngoku so bava ubunzima ngoSneh ngoku bagcine ke ngoku bambambe ngeengane zakhe as in like niyabona mos xa kuthiwa utata uMosamsile akazithanda iingane zikaSneh, so uthi it's because of indlela uSneh angayo, so it's the only way uSneh ava ngayo xa abantwana bakhe bephathwa lahlo baphathwa ngalo, uyaqonda bakanye bangahoywa apho avela khona kwaziyo umamela. So ngolu hlobo nje besenza ngalo ngabantwana bakaSneh, in particular mzawuthi Luyikwekwe, it's because of i-behavior yakhe. Wathi ke xa vala intetha yakhe, xa kukho ofuna uhamba makahambe ngoba abazuphathwa ngumfazi, uyaqonda. And then ke xa kukhona abahlalayo okanye ohlalayo bayayibongela naleyo. And then ke ngoku saya kwi-diaries with amakhosikazi. Uqala ngoMacele. uMacele wathi yena ewe unazo izinto afuna uzi-adresa, izinto zika-season 7. Nyamazi kuMacele phela kwento soze anga-adresa izinto bezithethiwe kwi-season egqithileyo. And then uMakhumalo yena wathi hey sana amaqiniso athethiwe aqhubekile namanga aqhubekile. uMangwabe wathi yena hayi akho nto ngakuye qha utata uMosamseleku uthethe kakubi ngaye and uyayazi ba like ufuna umpeyinta as umntombi ebantwini, and loo nto leyo yena emkhathazi because uyamazi ungumntu onjani, like yinto ayilindeleyo inoba kuye. Umayeni ke nake wathi hayi bethunani useason 8 akho nto intsha asiphathele yona, usiphathele ubu-delusional. Niyazi ke sana ukwekwa laa nto yayithethwe ngaye. And then ke uMakhumalo utata uMosamseleku uye wathetha wa-adresa indaba yakhe wathi ewe ke kuthethiwe ngoMakhumalo. I-producer ke okanye i-director, I think it's the producer, bimani ibuza izinto yambuza iva njani ngoba uMakhumalo bekuthethwa ngaye kungathethwa kakuhle. Watata uMosamseleku yena ayimhluphi uMakhumalo kuthiwa uyaphapha ngabantu kwaye uzenza udeputy husband. uMakhumalo fanele uba angazihoyi ezo nto. Wathi ke nakuMakhumalo hayi uyaziva into ezithethwa ngabantu, and yena ke akazuthatha izinto ezithethwa ngabantu zimhluphe ngoba abantu bamjaja from i-version yakhe e-edithiweyo. But ke kwizinto abantu abazithethileyo abonayo uba angafunda kuzo uzawufunda. Ndaqomba hayi uthetha kakuhle ke apho. Then waphinde wabuzwa ke uMakhumalo nangoSneh uba yaye Makhumalo kukho kavela nobuSneh esithi yena noMangwabe abamthandi ntontoni, wafila njani ngaloo nto leyo ebenze ngathi abangabantu ba-right noMangwabe. Nanku utata uMosamseleku ephendula, ndiqomba hayibo yeka uMakhumalo aziphendulele. Utata uMosamseleku waphendula wathi hayi uSneh nguzincinci akaphilanga entloko because uSneh unxiba izinto zikaMakhumalo. uSneh wayehlala kwaMakhumalo kwaphambi koba ayohlala kwaMacele kudala emane hambe ehlala, and then uSneh wathi yothenga impahla zomntana imali yashota wafakelelwa nguMakhumalo. Hey, and then so wavala ngokuthi hayi wethu uSneh uyagula, so into ethethwa ngoSneh kufanele uba ingahoya ulihlanya lapha kwaMseleku. Niyayiva? Kwaqhutyekekwa ke kwisini elandelayo bebuzwa uba umntu yintoni into ethethwe ngaye angakhange ayithande. Utata uMosamseleku ke wachaza uba yena into angakhange ayithandele uba uMayeni xa uMpumelelo esenza into erongo athi uMayeni ufuze ubaba wakhe. Uthi akakwazi kaloku uMayeni uba angamfanisa noMpumelelo. Uyabona iba yi-coincidence into yoba uMpumelelo athi ethandana noVuyokazi kuqala, then ngoku ajike angatshati uVuyokazi kuqala atshate omnye umntu. Same way utata uMosamseleku wayethandana noMayeni but waqala utshata ngoMacele waphinda wabuyela kuMayeni. Ukubona into ezingolo hlobo, so uthi yena akayithandi loo nto leyo uba uMpumelelo kuthiwe ufuze yena. Then yena uMayeni ke wathi ufuna uadresa laa ndaba kaMakhumalo noMangwabe. Then wachaza ke nakuba wabekwa as umntu ombi nguMakhumalo noMbali besithi ingathi uDelulu, yaqonda, walibona bezama uvuselela i-relationship yabo angayaziyo ke phofu yena Mayeni ba yayimoshwe yintoni kwasekuqaleni. Uyayiva? Uthi ke wamvumbalo Mbalilo uMangwabe echaza ukuthi uMayeni yena uhlala ngapha yena uhlala ngapha khonto yakhe yabadibanisa. Kwadlalwa ke clip kubonisa uba ngutata uMosamseleku owaye wathi bayazana and kwaye zange kutshiwo uba bebezitshomi. So uyachaza ke naku uMayeni ba hayi vele besazana kunye noMangwabe. Sasingezotshomi kodwa sasazana. Kodwa ke akenabisa uba bebezana njani ixesha elingakanani. And then ke kukwakho uMakhumalo. So uMakhumalo besithi hey wethu ngoku yena xa abantu around yena betshintsha
ke kufuneka uba naye ngoku a-adapte atshintshe uyabo noba urayithi noba urongo. Kwaboniswa iklipu kaMacele ngokuya kwakutshata uMacele, I think nanowaye ngusizini phaa phambili wethu, but ke kwethetha uMacele nefemeli yakhe emotweni ngoba uMakhumalo uyaphapha ebefuna ntoni, bancedile bamgxothe kakuhle. uMakhumalo ke seyabazange imphathe kakuhle loo nto leyo. Wabechaza ke uMakhumalo by another thing, into yakhe noMangwabe yongavani kwakhe yaqala kulaa nto uba xa uMangwabe wayexabana notata uMosamsiliku, then uMakhumalo akakwazi uzibamba wathetha nanoba wayenqanda na. Then uMangwabe uthi ke waye wamphoxa wabuza uba ungenaphi entweni yakhe nendoda yakhe. Then uMangwabe uthi vele ewe watsho and wayerayithi nangoku. NoMakhumalo ke uthi wayesemncinci wethu but otherwise wafunda, but ngoku uzawuthi make sure uba akazingeni izinto zabantu. So nguThando Nesithembu season 8 episode 1 ke lowo. Siyahamba ke ngoku sizawuyo reviewer episode 2. Please subscribe, like the video and share it nabantu ocinga uba bangayithanda. Sanibona ke kwi-review ka-episode 2. Bye.